Nahapon mga tugang, uninaan na darakulang bareta kunyan para sa aga. Mga baretang maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na nindong maridangog digdi sa radyo DCGB, bareta alas 5. Sa ngaran ni Sir Pio Fernandez, ako ang sa indong makakaiba. Ako po si Joshua Bino. Ngunyan sa dispatchos kan darakulang bareta sa lado nasyonal. Laoman ang panibagong pag-itaas kan presyo ng mga produktong petrolyo sa masunod na semana. Sigun sa Department of Energy o DOE, magkakawat sa 1.20 sagkod 1.40 ang ilalangkaw sa kada litro nin gasolina. Igwama nin 80 sentimos na pag-itaas sa kada litro kan diesel. Mantang dai pa sigurado kung gurano ang magiging aumento kan kerosene. Piglalaoman na sa aldaw ni Lunes, ia-anunsyo kan mga oil companies kung gurano ang magiging aumento kan sa indang mga produkto. Pababa ang COVID-19 cases sa nasyon. Base sa projection kan Okta Research Fellow Dr. Guido David na posibleng pumakol na sa nangunyan na aldaw sa 150 sagkod 200 ang panibagong kaso ng COVID-19. Sigon kay David, ini dahil naman sa padagos na pagbaba kan kaso kan mga nagkakahilang kung saan nairehistro na sana sa 2.1% ang nationwide positivity rate. Kasuhapon, nairehistro sana sa 200 ang panibagong kaso ng COVID-19 kung saan 65 digdi ang hali sa Metro Manila. 66 man ang narahay, mantang 18 ang panibagong nagadan. Sa ngunyan, nasa 10,094 ang active cases kan COVID-19 sa bilog na nasyon. Niyog-yog nin 5.5 magnitude na linog ang norte-western parte kan Humonhon Island sa Giwan, Eastern Samar bandang alas 4:25 kasabagong pagkaaga. Nairehistro ang linog sa rarom na 80 kilometros asin tectonic an origin. Namatayan ang linog sa mga minasunod na lugar. Intensity 4 sa Giwan, Lawaan, Mercedes, Salcedo, Eastern Samar. Kasabay ang naabuyog, Alangalang, City of Baybay, Dulag, Javier, La Paz, Palo, Santa Fe, Tabon-Tabon, Tacnawan, asin Tolosa, Leyte. Kasabay man ang San Francisco, Southern Leyte. Intensity 3 sa General MacArthur o General MacArthur Eastern Samar. Kasabay ang Babatngon, Barugo, Leyte, Pastrana, asin Tunga, Leyte. City of Tacloban, intensity 2 sa Maydolong, Eastern Samar, Albuera, Leyte, Ormoc City, intensity 1 sa City of Cebu. Wala man ipiglalaoman na danyos pero posible ang aftershocks matapos ang nasabing linog. Sa giraray na pinatanidan ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang mga kwalipikadong botante laban sa pagparehistro nin dakul na beses para maiwasan ang posibleng penalty na saro sagkod 6 na taon na pagkakapreso. Sinabi niya nga aram kan poll body na sa dakul na registration site na ibinugtak tanganing maabot ang mga kwalipikadong botante para magparehistro para sa nagrunning barangay asin sangguniang kabataan elections. May mga pasaway na registrants na nagbabalo na aprobitsaran ang pagkakataon para gamiton ini sa bako tama. Kapag napatunayan na ini nakapag-rehistro nin dakul na beses, tatangkason ini bilang botante asin mahampang pa sa kasong election offense. Sa katunayan, sigun sa poll chief, naharani ng magsaangat nin mga kaso laban sa mga nadakop na nagrehistro nin dakul na beses na pigsa sa penal naman sa irarom kan Endbank. Matrayumpo na ginibo kan mga nakaaging aldaw sa Kamara de Representantes ang Register Anywhere Project o RAP kan Commission on Elections o COMELEC. Ang nasabing proyekto parte kan preparasyon para sa barangay asin sangguniang kabataan elections sa Oktubre ngunyan na taon. Sigon kay Secretary General Director 2 Maria Josefina Ricafort, uminabot sa 576 ang nagparehistro sa RAP sa laog kan House of Representatives. Kinabibilangan ini kan mga empleyado sa Kamara sa saindang dependents pati mga tauhan nin mga attached agencies kaini. Nakihiras man ang 55 na tauhan kan Department of Social Welfare and Development o DSWD
sa serbisyo kan RAP. Sigun kay Attorney Ryan Santos, Lawyer 5 kan COMELEC Elections and Barangay Affairs Department, ang kabilugan na proseso kan rehistrasyon inabot sa nanin kulang sa 10 minutos para sa sarong individual. Initanganing kumpletuhon ang rehistrasyon, interview, verifikasyon, pag-uugid, encoding asin acknowledgement kan aplikasyon. Sinabi pa ni Santos na ang pagkakaiba kan rehistrasyon sa RAP kaysa sa regular na satellite registration. Sa RAP, pwedeng akuon ang RAP teams ang rehistrasyon sa ilman na parte kang nasyon. Sa estimate kan COMELEC, maabot sa 1.5 milyon na botante ang nagpaparehistro sa RAP na pinunan kan Disyembre 22, 2022 sagkod ika-31 kaining Enero 2023. Para sa bareta sa lado lokal, kaibahan ta dyan si Ate Ange Galero. Ate Ange, maray na hapon. Apera sa general rehearsal para sa Fiesta Chinoy 2023 sa aga sa Albay Asudom. Gigibuhulman ngunyan alas 5:30 ng pagkahapon ang ultimong serye kan Zumba fitness activity ng Chinese-Filipino Community of Albay sa Pacific Mall Legazpi Bridgeway. Sigun sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Konsehal Joseph Philip o JP Lee, sa indang tema ngunyan aldaw, tiyo ang roll out the rabbit kung sa ini parte man giraray kan pagselebrar ninda kan Chinese New Year, Year of the Water Rabbit. Sigun sa iya katuwang man giraray ninda sa aktibidad nini ang gobyerno probinsal kan Albay, gobyerno lokal kan Legazpi, Department of Tourism, asin man ang Longse pati naman ang Chinese-Filipino community. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGP. Sa pagpapadagos kan mga bareta sa lado nasyonal, nakapag-rehistro ang Department of Health o DOH nin panibagong 44 na kaso ng COVID-19 Omicron subvariants. Base sa pinakahuring biosurveillance report, 19 na digdi ang BA.2.3.20, saro digdi ang BN.1, apat ang nairehistrong BA.5, kaibahan ang BQ1, 8 man sa XBB asin 12 sa iba pang subvariants. Puon ini sa mga samples na pigtest kan University of the Philippines Philippine Genome Center kan Enero 18. Sa ngunyan, mantinidong dominante ang BA.5 Omicron subvariant digdi sa Pilipinas na igwang 12,663 na kaso. Pigdeklarar kan Korte Suprema na suhay sa konstitusyon ang mga pulisiya na nagbabawal sa mga madadaog na kandidato na makaibahan sa listahan kan mga nominado para maging representante kan party list. Sigun sa SC Public Information Office, ang mga mahistrado nagboto para halion bilang suhay sa konstitusyon ang nakapalaman sa ilalim kan Seksyon 8 kan Party List System Act. Pigdeklarar man kaining bako tama ang mga nakapalaman sa ilalim kan Sections 5 asin 10 kan COMELEC Resolution number 10717 na ilinuwas bago ang eleksyon kan Mayo 2022. Napag-araman kan Korte na ang pagbawal sa nadaog na mga kandidato biolasyon sa paggarantiya kan konstitusyon para sa substantive due process na nagsusuhay sa diretsyo kaini na magpartisipar sa eleksyon. Dagdag pa kan Korte na dapat imandato kan Estado na bako eligible ang sarong tawo na nagkandidato sa public office dahil sana sa pagkadaog kaini kan nakalis na eleksyon o maging basihan ini sa kakayahanin sarong tawo para magserbi. Nagpatanid ang Malacanang sa publiko kontra sa mga nagtatangro nin pwesto sa gobyerno katrokis kan dakulang kantidad nin kwarta. Ini matapos na maloko ang 8 individual na nag-abot sa Malacanang dahil sa pagtubod na masumpa na sa iyang pwesto kan Biyernes, Enero 27. Sigun kay Senior Deputy Executive Secretary Hubert Guevara, daing nakaschedule na oath-taking ceremony kan Biyernes, asin malinaw na nabiktima kan scammer ang mga ini. Nagkapira sa mga biktima iyo ang duda na sa indang appointment matapos mariparo ang nagkapirang inconsistencies sa mga impormasyon na pigtao sa inda pero nagdiretso pa man giraray sinda sa Malacanang.
Inako kan mga biktima na nagbayad sindanin na kulang kantidad matapos makaresibinin impormasyon asin imbitasyon sa mga bakanting pwesto sa gobyerno. Alaga daiman pinag-unambitan kung gurano ang ibinayad ninda. Sinabi kan PCO na pig-iimbestigara na kan National Bureau of Investigation o NBI ang insidente asin na pig-iingganyar ang mga biktima na makipagtabangan tanganing mapanimbag ang mga sospetsados. Siniguro kan na gobyerno kan Kuwait na makakamtan ang hustisya sa paggadaan sa Pinay OFW na si Julie B. Ranara. Sinabi ni Department of Migrant Workers o DMW Undersecretary Hans Leo Kakdak na personal na sinuratan kan embahador kan Kuwait si DMW Secretary Susan Tuts Ople asin an ina ni Ranara para tawanin update sa dalagan kan kaso kan 35 anyos na domestic helper. Sigun kay Kakdak, digdi siniguro kan gobyerno kan Kuwait na makakamtan ni Ranara ang hustisya sa pagkagadan kay ni. Si Ranara 2 beses na linigis, sinulo asin itinapok sa disyerto ang lawas kay ni kan 17 anyos na suspect na aki kan sa iyang employer. Nag-abot na sa nasyon ang bangkay kay ni asin tolo siyang ipinailarom sa autopsy kan National Bureau of Investigation o NBI. Sa ngunyan, pigaasikaso na kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang mga benepisyo para sa nabayaan na pamilya ni Ranara maging ang lugar kung saan ibuburol asin ilulubong ang bangkay kan Pinay domestic helper. Hinagad ni Senador Christopher Bongo sa Department of Migrant Workers o DMW na ipairarom sa review ang mga pulisiya para sa Overseas Filipino Workers o OFW deployment. Ang apelasyon kan senador may kinaaraman naman sa huring kaso nin brutal na paggadaan sa Pinay OFW na si Julie B. Ranara duman sa Kuwait. Hinirit ni Go sa DMW na pag-adalan nin marhay ang mga pulisiya para sa deployment kan mga OFW sa ibang mga nasyon para matauwanin proteksyon ang sa tuyang mga kababayan kontra sa mga mapang-abusong mga amo. Nangapunan si Go na tolos maghiro ang ahensya asin siguruho na day na mauotro ang kaparehong insidente nin paggadaan sa sarong OFW. Tinauwanin doon ni Senador Sherwin Gatchalian na dakulang agyat ngunyan sa gobyerno kung papaano mapababa ang inflation. Katakod ini kan pag-angkat o pag-angat kan ekonomiya matapos mairehistro ang 7.6% GDP growth para sa taon 2022. Sigun kay Gatchalian, ang sarong importanteng agyat na dapat aksyonan iyoan na maibaba ang inflation rate, partikular na ang halangkaw na presyo nin pagkaon. Lagdag pa sa mga agyat kung paano mapapakinabangan kan mga Pilipino ang nasabing pag-uswag kan ekonomiya, apisar kan mga epekto kan global pandemic. Naglalaom si Gatchalian na maresulta man sa pagkusog kang nasyon ang epektibong revenue collection na magiging dalan para masuportahan asin na mapahiwas kan gobyerno ang mga programa pasiring sa full recovery kan bilog na nasyon. Pigsusulong ni Senador Raffy Tulfo sa Senado na ikonsidera na resigned na sa posisyon ang sarong presenting opisyal kapag nagsumitir inin kandidatura para sa ibang elective post. Pinag-unambitan ni Tulfo na apisar ka nakapalaman sa Omnibus Election Code na ang sarong elective official na nagsumitir nin Certificate of Candidacy o COC para sa ibang posisyon, pagkukonsiderar na resigned o nagdimitir na sa pwesto apwera sa mga posisyon para sa presidente asin vice-presidente. Tinauwanin doon ni Tulfo na bako patas na pagtratar kan lay na ang mga nagkandidato para sa posisyon kan presidente asin vice-presidente pwede pang magbalik sa indang mga dating mga pwesto kapag nadaog na sa eleksyon. Mas lalo pa ining pinalala sa pagpasar kan Fair Elections Practices Act na nagbabaliwala sa nakapalaman sa Omnibus Election Code. Dagdag pa ni Tulfo na ang presenting estado kan lay nagtataon ni dalan sana sa si Isay man na elective public official na magkandidato sa anuman na posisyon apwera sa presenting pwesto na daing pigtatakutan na madaog. Ikinabigla ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang pagkakaembwelto kay dating Presidential Security Group o PSG Chief Brigadier General Jesus Durante III sa paggadan sa modelo asin negosyanteng si Innovet Chua Plaza.
Nahampang si Durante sa kasong murder, kaibahan an anom na soldados katakod kan paggadan kay plaza duman sa Davao City kan Disyembre 29, 2022. Pinahimuti kan man kan dating PSG chief na imbwelto siya sa pagkagadan kay plaza. Siring kay Durante, si De La Rosa nagserbi sa administrasyon kan dating Presidente Rodrigo Duterte bilang pamayo kan Philippine National Police. Abiso man ni De La Rosa sa mga naiimbwelto sa siring na klase nin problema. Bako sana sa mga nakaunipermeng otoridad na daay maglaog sa pambababae. Tinakwanin doon ni De La Rosa na daay dapat ipagsugal ang karir asin futuro kan pamilya dahil sana sa sarong babae. Mas marhay na gamiton ang serbisyo kan mga reservist sa nasyon sa pagpautob kan Mandatory Reserve Officers Training Corps o Training Course o ROTC sa kolehiyo. Ginibo ni De La Rosa ang rekomendasyon na ini matapos sabihon kan sarong opisyal kan Department of National Defense o DND na kakaipuhanan nin 9,000 sagkod 10,000 na personahe kan Armed Forces of the Philippines o AFP para sa implementasyon kan ROTC sa 2,400 na kolehiyo asin universidad sa bilog na nasyon. Sa pagdangog kan Senado kan Miyerkules, sinabi ni DND Undersecretary Franco Nemesio Gacal na pabor sinda sa mandatory ROTC alagad may nagkapirang requirement na kaipuhan masimbagan. Tinakwan ni doon ni De La Rosa na dating Philippine National Police o PNP chief na bako gawos na soldados na sa active duty. Rekomendasyon kan senador dadagdagan ang requirement quota kan AFP para magampanan nin marhay ang ROTC program. Ipinahayag kana Department of Defense o DND na bilog ang sa indang suporta para sa pigbubusol na ley na Mandatory Reserve Officers Training Course o ROTC sa higher education institutions. Ang bagay na ini, sinabi ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. kasabay kan pagpasalamat sa kamakwatan kan mga senador sa panginginot ni Senador Ronald De La Rosa na maipasar ang nasabing propwestong lakdang. Sinabi niyang aktibo sindang mapartisipar sa legislative process sa paagi kan kooperasyon asin pagtaonin inputs kon kinakaipuhan. Sigun pa kay Galvez, ang DND asin ang Armed Forces of the Philippines o AFP may koordinasyon na sa Commission on Higher Education asin iba pang ahensya. Igwa ng proposed concept kung paano magdalagan ang ROTC program. Sinabi niyang ang ROTC program pwedeng i-implementar sa paagi kan paggamit nin phased approach. Pipag-ingat kan mga embahada kan Pilipinas ang mga Pilipino sa Israel kasunod kan panibagong kariribukan sa pag-ultanan kan Israeli forces asin Palestinian sa West Bank. Sigun sa embahada kan Pilipinas sa Amman asin Tel Aviv, mahigpit nindang pigbabantayan ang sitwasyon, kamugnakan asin seguridad kan mga Pilipino sa Gaza, Southern Israel. Pipalikay man kan embahada ang mga Pilipino na magduman sa mga minasunod na lugar. Iyo ang Bethlehem, Jericho, Hebron sa West Bank, Temple Mount, Damascus Gate, Herod's Gate, Al-Wad Road, Musrara Road sa Jerusalem, asin ang sirangan na parte kaini, mga border kan na Lebanon asin Gaza, siring man sa Golan Heights. Inabasuhan man ang mga Pinoy duman na maging alerto, mag-obserbar sa palibot, dahil pagkuhaan ng retrato o video ang nangyayari, asin tulos na mag-evakuar sa mga lugar na may nangyayaring kariribukan. Mas marhay na aramon ang mga polisiya kan Israeli Security Forces asin Home Front Command. Naalarma na ang Bureau of Immigration o BI dahil sa nagkapirang dayuhan na nagsasagin-sagin bilang mga Pilipino. Enot nang ipinahayag kan BI ang pagharang sa sarong Hong Kong Canadian National na nagpanggap bilang sarong Pinoy. Apwera digdi, duwa pang kaso ang nairehistro kan Travel Control and Enforcement Unit o TCEU. Ngunyan na bulan sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Naarestar sa NAIA Terminal 3 kan Enero 17 ang sarong 35 anyos na babaeng Vietnamese na namin bida na si Non Thi Luyen na binalo na maghali pasiring sa Vietnam gamit ang Philippine passport na may pangaran din sarong Pinoy.
Sa investigasyon, inako kay ni na gusto niyang lusot sa overstaying penalty kung kaya nagpamidbid bilang sarong Pinoy. Naharang man sa NAIA Terminal 1 kan Enero 23 si Highland Zhang, 36 anyos na nagbalong maghali sa nasyon gamit ang Philippine passport. Pero nagduda sa iya ang mga otoridad. Sagkod sa inako kay ni ang tunay niyang pagkatawo. Kinasuan sindanin pagsuway sa Philippine Immigration Act asin ikinulong sa BI facility sa Taguig City bantang pigahalat ang sa indang deportation. Sa panhuring bareta sa lado nasyonal, todo ang suporta na pigtataong kan Department of Education o DepEd sa mga propestong lay na may kamautan na matauanin kadagdagan na benepisyo asin insentibo sa mga teaching asin non-teaching personnel sa pampublikong eskwelahan sa bilog na nasyon. Sa pahayag ni Earl Lucito, Supervising Administrative Officer kan DepEd sa sarong virtual meeting kan Committee on Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulation sa panginginot ni Senador Ramon Bong Revilla, positibo ang sa iyang kasimbagan sa pagtao sa mga paratokdo nin magkakanigong benepisyo asin insentibo. Nagtutubod man siya na ang mga non-teaching personnel may dakulang parte sa pagsuporta asin pag-angat kan mga paratokdo. Idinagdag pa ni Lucito na kan kakusugan kan pandemya, padagos na ang sa indang pigkataong suporta sa mga paratokdo. Apwera sa cash allowance, nagtausindan in special hardship allowance, ini additional compensation na pigtatao sa mga paratokdo kon sa insinda exposed sa kadifisilan kan sa indang trabaho. Iyan mga tugang, ang mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta iyan na maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na nindong nadangog digdi sa radyo DCGB, bareta alas 5. Lado technical, Ronald Baldo. Sa IT, Tresya Marilitana asin Richard Astor. Sa ngaran kan mga nagsurat kan bareta, Ate Angel Mustaza, Jenny Macho Balyaran asin News Director Mar de la Cruz. Sa ngaran man ni Sir Pio Fernandez, ako po ang sa indong nakaibahan sa pagbabareta. Ako po si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Residol Tulos, mabilison kaysa apat. Mas